Ya, begulai baru kita peninga ba tusun ke sekali tu iya nya tusun ke lima. Terima kasih ngagai bala kita tadi ke enggau aku ba tusun ke empat nya alai diatu tusun ke lima. Ingat ke menyadi selemai tu dua tusun da danjung aku nya alai ngagai bala kita ke bedau subscribe tauka langgan nya tau tekan nyadi ngambika kitai sama bela begulai belama ba program ensera enggau jerita tuai kitai. Terima kasih. Bala mayuh ke udah nyukung channel RTC tu. Nyadi ba ujung tusun ke empat dia da ku ngeleka ka sentang indu siku uhh ke ba bilik uhh ke ujung sekali nya meh ke ngangau ka ansi enggau ngumbang lak ke tama ke bilik. Tama menyadi tama kitu ka nama mederoi ai. Ditu belalai manah agi. Nya baka ka ngelalai ke munsuh. Sigi ke nya amat munsuh. Tai indu nya enda nemu. Nya alai ansi Bujang Berani ke begulai enggau ngumbang mai nya lalu angkat seduai iya. Nama ke terimpu ke bilik. Datai di bilik dia indu nya tadi lalu bejaku. Enti enggai enggau orang ngirup, udah meh menyadi nadai ngawa. Aku baka nya meh tadi mesan ke apai aku. Enda ngasuh enggau orang ngirup bebendar. Temar meh. Orang antu mending ke jaku. Manah ga kita tiga ulih ngelari kediri. Ba setak ni endur bilik kita tiga da unggal wai. Pia ku indu nya kemerah endar pejaku. Is tak tetengah ili nyin mah. Tu nadai kala aku ngelawa endur kita kitu ka, ku Ansi bejaku. Huh nemu endar ga nya tadi. Nya alai indu nya tadi ke minching labu. Dia iya bejaku ka pansut keruai ku tadi ka nganjung tu laban apai iya tadi udah kitu. Ngasuh aku nganjung ai ngura din enda chukup. Pia ku jaku. Neh anjung mah anjung. Nadai ngawa. Kami tiga ditu ga. Au ditu meh kita tiga anang madah ke orang au. Au. Ada nyau da indu nya tadi pansut. Dia deh ansi lalu bejaku ngagai umpang. Nama ngelala di indu nya. Ih nadai ngelala neh. Meda manah endar. Iya anang macam-macam mati ketiga. Nya mengumbang alu angkat ninga ti ke mati tadi dikerebak ke mimit pintu. Ngambi ke ulih meda amat ke enda indu nya tadi ke setak kin nganjung labu nya. Nya alai ari perati ke ngumbang, indu nya nadai kiba kanan, enda tama bilik orang bukai sigi amat enda. Nya. Ni. Nya mah ngumbang lalu bejaku ngagai sida dua nya ke duduk da tengah-tengah tikai. Tu maya seduai dei. Aku ditu laban aku nadai penemu. Enggai ku ke bukai. Ti seduai pulai ari tu pulai. Manah ku ninduk kediri ditu. Ti duai ka ngiga pengawa ngiga chara orang alai meh seduai mupuk. Pia ku ngumbang bejaku. Nah au mah betul ga chara nya. Nya mansi bujang berani. Iya menyadi nadai betangguh. Ada tiki iya sadau. Umpang mega baka nya. Nitih ka ansi Bujang Berani. Tang meh sebedau Umpang tadi ke nitih ka ansi iya dulu udah dulu mekat jaku ngagai ngagai Ngumbang. Enti bisi utai ke nyadi nadai disadang anang nganti ke menduai. Mupuk mulai kediri empu ti enda belalai ba entang penerjun muak ke ari ulu tu pendai laban nya jalai kitai pulai baru. Au mah. Pia ku ngumbang bejaku. Nya alai menyadi kenang kitai sentang seduai dua tadi ke niti nama nya tadi sadau rumah panjai. Ooh mayuh amat reta tengkira orang rumah panjai nya. Tentu nya utai perampasan deh utai ke derampas sida iya. Ooh perampasan ku orang nyebut nya. Nyu bekedugau tai da sadau. Tajau, tawak, bendai. Mayuh menyadi au enda deh ulih kira deh le sebut pengeraja ke bekenya. Nya alai bejalai seduai ke gadai nyentuk seduai temu ke sadau siti agi. Lebuh seduai ke temu ke sadau nya tadi nya seduai bisi meda api betungkun orang. Pedilang mit meh dengkah dia endur orang nungkun api. Nya alai umpang lalu bejaku ngagai Ansi Bujang Berani. Bisi orang desadau. Puh. Ni bejalai agi ti enda nengah nya. Uhh. Enggai menyadi sigi nya jalai, pia ku Ansi bejaku. Uhh. Salah mechah ke diri empu tu taka. Aku nurun ari tu. Aku nguji meratika pengawa orang teruai. Nyadi di enti lalu ka nerus ke diri empu. Au pemintar mah. Pia ku Umpang bejaku enggau Ansi. Nya alai menyadi Ansi tu enggau ati ke amat berani. Anak pangai orang agi tu enda ulih kira amat berani aga manchal Umpang tu. Em. Gerasi ngasu tisi langit. Nya mia tu peninga. Tan nurun iya ari tangga sadau. Enda mukai-mukai nya nyu baka iya ke tama pintu tadi lebuh ke nurun ari sadau nya meh pintu ruai tada kerebak ke orang. Nya menyu tekenyit iya. Tang meh nadai meh ulih niki baru. Enggai enda enggai lalu terus ke meh nurun. Nya meh jaku nya tadi lalu dinga. Iya lapa ke sadau. Nama pengawa sadau? Pia ku jaku orang nya tadi lelaki. Enda ga umpang lalu nyaut. Nurun iya tadi nya meh kaki lalu terengkah enda geladak bilik tengah. Mansang lelaki nya tadi. Sapa dong al? Tenengah sadau kami. Nama ngayap pia? Enda lelak udah buti sehari tu pia siga hari ngayap. Ni tau ngayap bekenya orang deruai chapuh. Enda gumpang tu bemunyi ansi ninga. Laban nya datai sadau nya aja ansi. Nya alai umpang tadi ke genung-genung bediri nadai bemunyi dia lelaki nya tadi tenang. Ka pegu umpang kenu ku ensera. Ooh. Ba munyi ku aku, menua orang berantu dini ulih kira. Nya menyepi diri empu ke tangkap lelaki nya baka nya. Nya mumpang laban ke sikar ga laban iya mega berantu. Nyepi diri ke teperekuh ke siku nya tadi dipegu nya mia alu musin ke tubuh iya tadetangkap iya ga lengan lelaki nya. Teredah sur ke iya ngagai bilik dapur ke kin ke. Nya ulah umpang. Nya meh siku nya ke meh nyu baka ke deju ke ujung kin kendar umpang mega lanchat iya lalu belanda napat ke nya lelaki nya tadi dujung din. Nya meh seduai ke nyu bepasung de dapur. Lama seduai bepasung. Siku nya mansung umpang-umpang mega bekenya. Nya mumpang merati ke utai ke tisi nama utai ke patut dikena iya. Lama seduai ke nyu bepulas-pulas pangan diri empu umpang tu tadi enggai ke laki nya nyerauh. Tati nyerauh nadai meh orang ninga laban orang ruai dia chapuh. Maya tu. Tang ke kenangi ku umpang tadi enggai ke orang tama ke bilik kia orang bukai kini kitai enda nemu. Nya mih bendar ngetan ke lelaki nya. Nya mia tu tadi iya mia bulih kenu ku jaku kagih nya tadi. Tai deh pulas ke lelaki nya. Nya mia bejaku munsuh ke tu unggal. Munsuh nadai peduli bebunuh. Nya jaku pengai orang agi pama umpang tu. Nya meh seduai tu tadi ke ngaga diri baka nya tadi bepasung pangan nyentuk ke nyu tebuka. ga pintu muak ke ari dapur. Nya meh seduai tadi ke bebelat nyu datai din. Em. Ba enta pelabuh muak ke ari dapur. Lebuh ke bebelat nya tadi, dia Dumpang tadi bepaut. Entah keni enda engka nya udah agih iya menyadi. Tak bepaut daya tu tadi nya iya ngasai ke bisi utai ke dipegai. Dia lelaki nya tadi tak ada palu ngena utai ke dipegai iya nya. Huh malam hari teni utai meh dikena. Ada palu iya agi ga lelaki nya tadi ngelaban iya palu lelaki nya tadi agi ga ngelaban iya. Nemu kita nama utai kena iya malu. Dini nya utai bukai kena malu ruas ke kena iya malu lelaki nya. Ke nya ulih munuh ruas. Genya ga utai ulih pegai maya nya da peninga. Tua ti palu ngena ruas pedis menunggal. Nya pama kena umpang maya nya. Ni bendar iya malu siku nya nyu redak ruas kena iya malu. Dini nya ka nyadi mati. Laban kombas iya peninggi rumah panjai munyi ku aku, nya mumpang nadai pilih bukai, enggai enda enggai, ngelabuh kediri empu ari nya. Nya aja chara pia dek ku jaku. Tang meh dalam ati iya, ti labuh enda nemu nama utai ke dibaruh din. Huh. Nya meh enda lama udah nya tadi udah peninga. Dia umpang lalu bejaku. Munsuh aku enggau. Munsuh aku. Tadi enda ulih tama agi. Aku enda ngeleka ke di. Di enda ngeleka ke aku. Au munggal. Nyentuk ke pagi metua beketu. Pia ku Umpang. Nyadi maya tu, Umpang udah meda bisi ui ditisi. Ui dah nyadi rutan. Dipeda iya. Tang meh ka nyengkau lumpai ulih. Nya alai umpang tadi sekira ka ngeleka ke lelaki nya. Ka dileka ke iya. Ngambi ke iya ulih nyengkau wi nya tadi. Tang ti ngeleka aaa siti ga penanggul. Laban bai ati ke bangat enda liat. Tarit tanggung lelaki nya tadi. Semak ke agi ngagai wi nya baru ulih nyengkau. Dia dui tadi tada dibelit ke ba rekung lelaki nya. Dibelit ke ba rekung nya ujung tanchang menyadi. Tu baru maya iya umpang leka ke perekuh iya lelaki nya tadi tada digitang iya. Deju ke tubuh lalu labuh wi lalu dipegai ari atas. Nyintak rekung lelaki nya mui nya tadi lelaki nya lalu nadai daya agi nya aja chara ulih munuh lelaki nya. Em. Deju ke ari pelabuh belakang uju bilik. Ui lalu nyintak rekung lelaki nya. Nya alai ui nya tadi lalu tanchang ke iya. Huh. Dia dia tadi ngasai ke terimpu lelak endar. Huh. Lelak amat sepi iya. Nya mih lalu nama keterimpu ngagai bilik nya baru. Nya alai muas iya ke berunding merati-merati ke dia ai lalu dirup nyadi iya tu tadi enda iya empungas ke mua iya menyadi sanggul buk iya lalu dibuka iya. Bepeluh mih ku reti reti nya tadi nyu baka pendiau orang ke deruai din nyu baka kudah tusu sawa. Ke kudah delua ke sawa gamal umpang menyadi. Nya mih mansut ke terimpo keruai orang nyu nadai nadai temu pengawa agi nyu nadai bekelala pangan diri munsuh ku kai tadi diri serumah memagang mah. Nya mia ke nyu bebalut enggau orang dia. Macam pengawa umpang. Nya alai leka kitai umpang menyadi diatu kitai ngenang ansi. Nyadi ansi ke da sadau iya nemu umpang tu bendar bejamah enggau lelaki nya tang laban jaku ke udah munyi tu. Sapa mati mati meh nadai ari ngidup ke pangan. Kasar chara sida tiga. Nya alai Ansi, iya ke merati ke peninduk amat orang ke indu bisi siku nunga api nya maya nya. Manah gamal indu nya dipeda Ansi. Bajik dipeda iya. Nyau nyelai endar. Nyu lalu empai betemu enggau munsuh tu. Dulu meda indu. Nya alai Ansi tu tadi laban iya ke nadai pilih jalai bukai segi nengah sadau nya ari peninduk indu nya. Dia da Ansi lalu nyemak ke diri empu. Ngenerakan iya menyadi laban nya inggar orang da baruh deh. Ku iya. Nya meninga orang ke bisi nerakan nenerakan baka nya dia da indu nya lalu malik. Malik da indu tu ngagai Ansi. Huh. Nyu baka ke tangkap karan nyadi leban ansi tu sigat ansi tu ii. Manah gamal nya diau ngai kita nganu ngai ngai ku nyema baka aku au sigat baka RTC. Sigat baka dek unggal au dek ke ketawa nitih ke aku nya. Nama kita ketawa sigat tu ngalau ah anang baka aku belama. Ngai ku orang bukai nampit. Nya alai. Indu nya tadi tekenyit enda kala iya meda lelaki ngigat nya. Bisi ga sigat sida semenua. Tak laban tu ensera enggai meh aku ngasuh sida menua nya sigat agi ari Ansi ne menyadi enda sai rugi. Ansi suah sigat agi. Em. Nya meh indu nya tadi tenyu enda tepansut ke jaku angkat enda dapa angkat meda lelaki nya. Ansi Bujang Berani mega malik ngagai mua indu nya deh. Laban ketenggau api tampak endar amat bajik bendang indu nya wai. Anang ga nyebut baka aku munyi ku aku nya tadi nia lah bajik baka RTC sigat baka RTC magang. Sa kitai. Bajik baka bini kita nya nyadi ke enggau kita ninga ensera. Ya lapa dah. Ka enda muji diri. Nya alai ansi tadi lalu bejaku. Wai, mansa keruai au. Huh. Nentu rindu ninga orang ruai mendar-mendar nya. Nyungai nyadi tinduk. Kitai ke udah lelak. Ku ansi ke bejaku. Indu tadi enda enda bejaku ah. Tetap merening nya. Nya alai meda indu nya tadi ke merening iya, dia deh ansi lalu ngetu iya ngaika indu nya tekenyit ni nemu nyu bepadah ngagai bala orang bukai. Beketu ku telai ansi bejaku ngagai indu nya. Wai ukai munsuh ke wai. Sigi bala kitai mah. Tangka deh enda kala meda aku gedi diau disadau belama. Aku enda mengelala deh wai. Tang aku tu nya mah. Ka ngiga dini endur aku tu belalai. Lelak endar aku tu. Diperekuh ke bala sida nya bai sida ngirup. Dini nya ulih udah bendar betachang enggau munsuh. Di menua munsuh din enda nemu ku agi. Pia ku Ansi bejaku. Nyubu entau. Nya alai ninga nya ke munyi nya, nya baru indu nya tadi ulih tepansut ke jaku. Munyi tu jaku indu nya. Enti dinga ke bukai gawai, nadai salah. Dia gedi ngali ke diri empu. Enti kita amat buntau, enda salah. Gedi ukai munsuh, gedi diri serumah. Ngelama tu, kumbai orang sumbung makau. Enggai begulai enggau orang bukai. Ukai enggai begulai wai. Pia deh ku indu nya bejaku ukai enggai begulai enggau kita. Laban aku sigi ditu. Deh taruh sida menyadi aku apai indai aku ke ditu. Pia ku indu nya bejaku ngagai Ansi. Tang kebuah deh taruh ketegal semua tadi nadai Ansi ka ka nyebut. Aah. Au ga ngali ke terimpu enda lama ga ku ai. Lelak endar asai isi tu. Nyadi ke batang tadi Ansi tu laban iya ninga indu nya tadi lalu engka Ansi tu ka bisi utai ditanya ba indu nya menyadi au lak ke dulu. Nya alai enggau tu ke mupuk dulu menyadi au aaa lak ke Ansi rindang dulu semalam tu enggau indu nya. Meri peluang di ku Ansi au nya ko lunggai lalu nusui di pansut keruai ke semua dulu meh enggau indu nya. Nyentuk ke ku nyambung iya lak ke di lama. Bah mupuk dulu ku peninga au. Terima kasih semua mupuk aku.